Олого бы гыр картыналар соз дети Якутии волонтердыра ахмала акция билдирен үз састах София Вербинскаяға көмелестілер. Кысоғы седдах бульозны эпидермолихна нылджалдар. Терейте лыққынатын күрдік кебирек қазбинди тарии улақан ырына қалар. Төреппіттері Москваға күрдеріне барары үп муньялар. Эми томуғыт табары тоқолбан 500 тыынча солкубай ирдинер. Софияға көмелер туыттан волонтердар худу хуйнюк кыдана Игнатьеваны кытта ахмал мастер-класс теридилер. Манна артыс Альберт Наговицын оннан Наталья Строева кытынылар. Кинилер урыдаут картыналара соз дети Якутия инстаграм страницатыгар аукционга атыланықтыра. Кир бүтүп барыта Вербинскайдар жекергенге берилега. Башы адан урыдаут етен. Тос кола адам мәне білетті нүккен урамын өтігіндерен ене кәдір өтігірді. Мұны урыдаупын хәп темін бәм адыра исана мәтен бұл қайалақ күннәк картынан алдым де. Бұл картынан алдым ке Отоманду картина еще бы докастер, ура раз отдыхана лахки хикене, да тохтя хаби. Бу айлга гудук, киде олого ами бу гудук кастюлях полдунен, дихм барам.